Joto no Kaubru YT channel wo phai kaham yaphaih ou. Tini yo khe bo video wo chung khna le naima sei, hing khe nai le bo video no khna soh nai hing ye nono ma kaba ou. Bo video khe, bo kautma khe betha khna thao. Chung khakhom khe ma tongma, abo ma video songnai bo khe tma hing khe, chung lai thanai rao social media rao bangma zaga wo nuh ha, chini Kaubru no tuisa ye pho tuinai nang ou, khe Kaubru no chung laruh nang ou, mman kau no poh nai ya, mman kau sa nai, abo dei khe ma rao pho khna ha. Hing khe abo ni khuiphi ye chung Kaubru no pho government no demand khelaima rao pho chini Tripura hathái wo tongnai chini Bru jati rao, brao Kaubru demand khe ye, mai tei mai ya tui khe onglai ye basuhu, aro kau banglang bang khe onglaimo rao. Hing khe abo ni yakgu wo taoh khe maimo khupo rao khna ha. Akhe chung tre Kaubru no kari tnama haba lanai rao pho no gbangma tong ou. Hing khe boro wo specially kaham khe Kaubru no tuisa tuinai, Kaubru no kchu wo kari nai hing ye, bo no saohthaih ye haba la tongnai, yapri se tongnai rao khe Bru literature bo brao se. Khe Bru literature rao le sbo hing khe brao khe Bru literature group wo keha tong sing khe brao khe soi ni krung, kha ni krung, sinai rungnai, ake ni kaukma rao, krai kaukma hing di, Kaubru kautheh hing di, kau kakhoi hing di, abo dei khe brao khe krung krung sinai rungnai, Kaubru no kaham khe souhplung khe soimai nai rao, abo brao se group kha ye brao bahchalai ou. Bo khe sudu Tripura mung ya, Mizoram pho no tong ou, akhe Tripura ni pho no tong ou khe, joto bai chounglai ye abo literature keha songothon keha bahcha ha, bahcha ye no taoh wo khe, Kaubru kauthai rao no soisalaipai tong ha. Akhe miya khe lai thanaima wo chung social media rao wo nuh ou, Kaubru kau bai pho Gita, uaingsa kau bai Gita hingmo kauthai rao, abo rao no chung kari ye soi ha, baihkhouh ha, are hing ye dormo ni mdeih yo pho, ong khe Christian ongnai rao le brao ni Bible le skang ching yo se Kaubru kauthai bai khe soipaimo se ong ha. Khe taoh wo khe chung pho bo 2025 kamo ni sing yo khe, chung pho Kaubru Gita rao pho baihkhouh ha hing ye social media rao pho samo ha khna sa ha. Are ong mi bari khakchang khe ma khe ma tong ou. Khakchang song ha khe nuh ou ma, ma ming khe Isor ni kauthai no pho nijer ni kau bai khe, sasaoh ni kau bai khe nang nou. Ong khe bo Kaubru no tuisa ni hing ye, bo no haba kari ni hing ye, khaphang kha sra ye yapri se tongnai rao sahka wo pho bari khakchangmo hambai ma yaphaihphi ou. Hing khe taoh wo khe Kaubru kauthai bai khe soimo boi mchong, nouhha manching yo nouhbroi nouhba abo dei khe ye snung naima chrai khnai, snung nouh wo thanng ye snung naima abo boi rao pho baihkhouh ye tong ha. Ang bai contact runglai tongnai Mizoram ni chini bromnang, bung khe Jomarai Reang, Jomarai Apeto. He bung taoh wo Kaubru kauthai no soi ye bo no je pai lanai le la ye pore mai ou. Chraiha rao pho Kaubru kauthai no pai pau ya kho nai baoh wo, ake chipchu samo no pau ya nai baoh wo, aro wo Bangla dalao ya mani, Ingraji dalao ya mani, Hindi dalao ya mani khe, being kau dalao ya mani khe, Kaubru khrih khrih no sa nai baoh panda wo aboro, nouhha manching yo nouhbroima, nouhbama abo dei khe soi tongmo tong ha. Hing khe abo soi tongmo no nai ye pore sing khe, mai nai, nijer Kaubru kauthai khrih khrih khe mai nai hing ye asa khe ou. Kma hing khe aro being kau no maha pho dalao simo kroi. Chung poremo being ni kau bai skang pore khouh ye kauthai rom mai ha hing khe abo Kaubru no pho chung pore nang nai hing ye ma choung ou. Kma hing khe Kaubru pho chini nijer mma ni kau ong tong baoh ye, bo no pho samung nangmo ong baoh ye, bo pho raohthaohmo se hing ye chung choungmai khe ham nai. Hing khe boro wo online order pho no khe lamai nai, ang screen wo je number ri toingmo ma, abo number wo nrao direct contact khe khe, contact khe ye bung bai majama boi khatung saingsa khe bung ri mai nai, bung speed post khe ye khe ri nai, daiphut do ye nijer zaga wo, sasaoh ni zaga wo souhphai maimo khe ye, address ri khe bung loge loge hoih nai. Bini thing yo chong douh, chong sning, chong chaihma set, pura kathaohmo, chraiha rao pore naima bai khe tre kautma houhgra kaham soimo bai, hing khe tre bangma kautma ro wo tma tma tong le ang pho nuhpai ya kho ni si ya, are pho bodei khe bung tong ou aini thing yo, tongkhaohmo sa ha yakpha wo hing ye bung sa ou, abo no ang video sa khe ye ma khnari mi se, je pailanai rao contact number abo screen no ri tongmo, abo no se aro contact khe ye sungsa ye pailalai di. Mizoram ching yo taoh wo Kaubru kauthai soyamo kaham khe phakhouh tong ou. Hing khe train ching yo le chung asuh khupo mai ya khou, tma mi khe bo group ching yo ang maisao ha, maisao khe ang bung bai direct contact khe salai ha, abo achu Jomarai Reang bai. Hing khe bini boi mukhong wo pho dak dak khe ye bung soi tongmo rao tong ou, bini mmung rao. Hing khe bini mmung khe keni ka ou, Kaubru mmung bai Koskam mmung. Hing khe Koskam mmung reing ya mani, ang khe Kaubru mmung bai khe reing mi se, Koskam mmung khe aro boi yo soi tongmo tong ou bung. Akhe joto je bo no pai ye pore mchunai brouh le, si mchunai brouh le pai ye pore mai nai, bini abo ni price khe ba le jepho rzaha ni samoha sahka rzangnoi le tola abo dei khe ong nai, joma bung samo mote dei ong khe boi chongchaih yo set wo joma wo rza chaih rza skuh borom sing yo mai nai je lanai le lamai ou abo are hing ye sa ou. Mami khe bo pho la pore nai se nang khna hingma chung ou, je samoha soi kha khe mai nai pore mai nai rao le. Kaubru kauthai pho tma jama samung chini baoh wo nangnai hingmo ma le joto se si tong ba hing khe. Je bo chung salai ye tini yo, nouhkhong ha salaimo, akhe nouhsam ni brouh bai salaimo chouh le ong nai ya, tre samung nangmo kau houhgra houhgra rao pho tongnai hing ye ma chung ou, ong khe soi tongmo se pah chung soi ye tongmo pore khe se Kaubru kau no pho kthari ye samai ya nu hingma chung ou joto no channel, bai channel nai tongmo bai khakchangmo hambai yaphaih ha, ong khe nrao order khe nai khe order khe lai mai ou, khakchang ha joto no.